Un soir, il est parti, Poloche, plus revu. On commençait à s'habituer à lui. Poloche, c'était un clodo, celui du quartier, celui du stade. Le nôtre, quoi. Le nôtre serait une façon de parler car justement, Poloche n'appartenait à personne. Pourtant, il suffit parfois d'être dans un paysage pour que les gens s'approprient ce qui se trouve sous leur regard. Poloche s'en fichait. Trop incertain, trop flottant, trop flou. Il serait difficile de se l'approprier. Il y avait plusieurs bancs le long du stade, placés sur une allée bordant un bout de bosquet. Un ancien muret la séparait de la main courante du terrain, trop délabré et boulé, presque inexistant par endroits. Le muret offrait une nouvelle fonction aux bancs, qui du coup se retournèrent tous en boudant le petit bois. Des bancs de planches, instables, tordus, inégales en longueur. Poloche s'y posait sans rythme particulier, au hasard dans les après-midi de match. Comme si le banc le choisissait, il lui faisait confiance. Poloche promenait un landau, un chouette landau, bleu, presque en bon état, et ma foi, gardé propre, qu'il posait derrière lui, en n'oubliant pas de bloquer une roue avec la pierre. C'est peut-être d'ailleurs à cause de cette pierre qu'il s'asseyait là où elle se trouvait. Des gamins, des supporters déçus devaient la pousser du pied. Poloche s'adaptait, sans rechigner. Il était vaguement anard, délicieusement je m'en foutiste, attachant et drôle. Il flottait sur l'écume de la vie. Il se laissait bercer par les vagues de l'activité économique. Il dérivait sans ancre, sans port, sans lien. Il est apparu brusquement au détour de la rue du Stade, comme s'il avait été parachuté là par je ne sais quelle administration clochardiesque. Une sorte de bureau chargé de répartir l'espace. Bon alors, Poloche, on te colle là, essaye de faire ton trou et de récolter un max de sourires, c'est important pour notre confrérie. Tu verras, le quartier est bucolique. Tu as de l'herbe, elle sera tendre pour t'y reposer. Et il y a des toilettes et le dimanche, la buvette est ouverte. Tiens, voilà un litron pour la route. Allez, à la revoyure et au prochain congrès. Poloche, il faisait rigoler les marmots car il parlait tout seul. Les joueurs s'étaient habitués à sa présence, mais tout à leur match, ils ne portaient guère d'attention à ce qu'il racontait. Les marmots aussi. C'est curieux, un petit bonhomme, qui de plus commence à s'ennuyer sur les bords de la ligne de touche. Les spectateurs se retournaient sur lui et haussaient les épaules sans plus. Mais les gamins le guettaient et s'arrangeaient pour se retrouver non loin du banc. Non pas parce qu'il soit clodo, mais parce qu'il parlait à un autre invisible. Cela les intriguait, ce gars qui cause et se donnait en spectacle. Les supporters étaient par contre irrités par ce type qui ne suivait pas la rencontre. Ils acceptaient volontiers sa présence, mais il fallait qu'il soit invisible et silencieux. Ou alors qu'il encourage une équipe. Déjà qu'il leur pose un problème de conscience, si en plus le clodo gesticule et parle, c'est perturbant. Car en parlant, il devient notre égal, il est dans le même registre humain que nous. La tolérance du passant a ses limites. Vas-y, passe, passant. Pourtant, certains venaient vers lui, souvent les mêmes, lui offraient quelques restes, un vêtement, du lait pour le chat. Car Poloche était accompagné par un chat. Ces gars lui payaient un canon à la buvette, parfois un sandwich, surtout si leur équipe avait gagné. Certains disaient qu'il était leur porte-bonheur et s'inquiétaient de son absence.
car c'est juste, lorsqu'il était là, Poloche, l'équipe gagnait. Il se supportait et semblait que le chat le rejoignait sur le banc, comme certains se retrouvent au café pour la partie de belote. Souvent, le chat s'installait dans le landau. Quand Lucien décidait de bouger, le chat se laissait promener, mais il finissait toujours par regagner son logis. Il en avait un, lui. Lucien le regardait partir, en tentant de retarder la séparation, comme le font les mères avec leurs enfants, s'en allant sur la route, avec les yeux et l'imperceptible retenue des paupières. Mais vous savez comment sont les chats. Poloche promenait son vieux landau des années 50. Il ne le poussait pas, il le tirait, sans trop regarder les soubresauts qu'il lui imposait. Il le tirait en maugréant, en se retournant parfois pour passer un trottoir, tout en dictant des conseils à son ami invisible. Car Poloche parle à son copain, son frère de rue. Certains savent que son camarade est mort depuis plus d'1 an, mais pas Poloche. La réalité des clochards est bien différente de celle des bien-pensants. Il ne vit pas tout seul, Poloche. Poloche vit à 2. Il sait recréer son pote, celui sur qui il pouvait s'appuyer les soirs de grand froid, de trop de pinard, de trop de solitude ou de tristesse. Ce qui attirait le regard du passant, c'est qu'il ne se parlait pas tout seul, il lui parlait. Il fixait cet être invisible que l'on imaginait à côté de lui ou courbé et triste sur son épaule. Lui non plus ne suivait pas le match, évidemment. Parfois, il lui tenait la main, le secouait gentiment, lui donnait une bourrade, le réchauffait d'une couverture. Soucieux de le convaincre, il développait ses arguments avec force, geste et détermination. L'autre semblait bien difficile à convaincre. Il sortait des trucs du landau pour le réconforter. L'autre n'en voulait pas. Il l'engueulait parfois, cela n'allait pas tout seul. Il y avait souvent une histoire de nom de gare. Son copain se trompait ou ne voulait rien retenir. Il n'aurait pas supporté son absence tellement il l'aimait. Je crois qu'il en aurait chialé. Comme un acteur de théâtre répétant seul sa pièce, Poloche s'exposait sans les voir au regard des habitants du quartier et du square, et évidemment du club de foot. Il maintenait son copain en vie, lui redonnait une existence sans doute pour maintenir la sienne en ce bas monde. Le bas monde, la rue du Stade. Poloche chuchotait. Ce petit défaut rigolo rendait les gamins hardis. Quand ils le croisaient, ils lui lançaient « Chalut, ça va? Bonne journée, Poloche !» Petit con. Mais il n'osait pas trop s'arrêter, même s'il devinait qu'ils n'étaient pas du tout méchants. Trop différents de leurs parents, certainement. Quoique. Pourtant, ils auraient tous bien voulu savoir ce qu'ils pouvaient bien trimballer dans ce landau. Eux aussi avaient un trésor, planqué quelque part dans leur chambre, ou dans leurs songes. Mais d'abord un clodo, est-ce que ça rêve? Les gamins aiment déshumaniser les personnes quand cela les arrange. Ils font cela dès leur plus jeune âge, avec les clowns, mais aussi avec les stars du foot. Et puis, Poloche a disparu. L'équipe de foot s'est mise alors à perdre à domicile. Tout le monde le cherchait le dimanche matin, les joueurs, les supporters. On interrogeait les gamins, on les soupçonnait même de lui avoir mal parlé. Le chat aussi semblait malheureux, comme une pierre, en marchant lentement le long des bancs. Et puis un jour, un joueur a retrouvé le landau, dans le bosquet derrière l'allée où tout le monde allait pisser. Un landau vide. La couverture n'y était plus, juste une petite boîte entr'ouverte, un bout de photographie avec 2 personnages. Des soldats, assurément, devenus quasi invisibles par l'usure du temps.
Il n'est pas revenu, Poloche. Ils en étaient certains, on ne le reverrait plus. Il avait de nouveau perdu son camarade et il ne l'avait pas supporté. On ne savait pas quoi faire du landau. Quelqu'un a eu l'idée de le garder pour trimballer des bouteilles autour du stade, une sorte de bar ambulant. Ils y ont logé une petite glacière et concocté une sorte de limonade fraîche et sucrée, avec un rien de rosé pour agrémenter le goût. Et ils l'ont appelée la polochade. Et vous, qu'en pensez foot ?